Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas s vama dijelim jedan trenutak koji me jako obradovao. Kupila sam svoj prvi veliki inkubator, Titan Thermodigital, kapaciteta 58 jaja. Ovaj inkubator sam kupila nakon što sam čula dosta pozitivnih komentara o firmi. Firma se nalazi u Jajcu i ostavit ću vam link njihove stranice ukoliko ste i vi mušterija za kupovinu njihovog inkubatora. Ljudi kažu da prave odlične inkubatore, uzgajaju i zdrave piliće, čak prodaju jaja za nasad, a bave se i proizvodnjom sušara za voće, bilje, gljive i tako dalje. I ja sam odlučila da dam šansu ovom uređaju. Sve ću bilježiti naravno od prvog dana i dijeliti s vama iskustvo u narednim videozapisima. U ovom videu ćemo pričati isključivo o inkubaciji. Šta je najvažnije znati prije inkubacije? Kako voditi računa tokom inkubacije? Koji su najbolji parametri? Temperatura, vlaga. Šta uraditi kad se pilići izlegu? I naravno spomenut ćemo nekoliko narodnih vjerovanja što se tiče inkubacije, koje se danas prenose iz generacije na generaciju. Prva i možda najvažnija stvar kad se planira inkubacija jeste odabir jaja. Birajte čista, zdrava i neoštećena jaja, srednje veličine sa što pravilnijim oblikom. Jaja ne smiju biti ni prevelike, ni premala, niti prljava, a nikako se ne smiju prati vodom, jer se tako skida prirodni zaštitni sloj ljuske. Vrlo je važno da dolaze od zdravih, aktivnih koka, koje nisu ni premlade ni prestare. Koke koje su pod stresom ili bolesne ili na lošoj ishrani. Često donesu jaja slabije kvaliteta, kao i genetski slabe piliće. Izbjegavajte jaja od koka koje su predugo nosilje i koje fizički nisu u stanju da dadnu zdrava jaja. Jedna zanimljivost, vjeruje se da su jaja špicastog oblika muški pilići, a okrugla jaja ženski pilići. Iako to nije naučno dokazano, mnogi uzgajivači i dalje primjećuju takvu slučajnost, pa ću ja gledati da u ovu inkubaciju stavim što više okruglih jaja, naravno da bi dobila što više ženskih pilića. Također, starost jaja je veoma važna. Najbolje je koristiti jaja stara do 7, pa može i do 10 dana kako navodi Thermodigital. Ako se čuvaju duže, gube na plodnosti. Držite ih u tamnoj prostoriji, ne niže od 5 stepeni, ne više od 22 stepena. Jaja trebaju biti položena na špic i blago ih okretati svako 24 sata da se zametak ne bi zalijepio za ljusku jajeta. Priprema inkubatora. Prije nego što stavimo jaja u inkubator mora biti testiran barem 24 sata da utvrdimo da li temperaturu i vlagu reguliše. Idealna temperatura za kokošja jaja 37,5 do 38 stepeni. Vlaga u početnoj fazi inkubacije treba biti između 40 do 50%. Ako imate automatsko okretanje jaja u inkubatoru, to je ekstra. Ako ne, morat ćete jaja okretati od 3 do 5 puta dnevno, svaki dan do 18 dana inkubacije. Inkubacija kokošjih jaja traje 21 dan. U tom periodu najvažnije je redovno okretati jaja, da se embrion pravilno zagrijava i razvija, te održavati temperaturu i vlagu bez naglih oscilacija. Zatim, 7. ili 8. dan, tad je dobro lampirati jaja, jer tad možemo uočiti koliko se razvija plod, da li su jaja plodna, i 14. ili 15. dan možemo slobodno odstraniti neplodna jaja. U jajima moći ćete primijetiti male vene kao i otkucaje srca, dok će neplodna jaja biti samo žumance. Ako ide koji dan, jaja će biti tamnija. Koliko jaje postane zeleno ili primijetite da nema napretka nakon određenih dana, ta jaja slobodno možete odstraniti jer od tog jajeta nema ništa. Ne bi preporučila stalno da se otvara inkubator, ne na duži period, jer možemo poremetiti razvoj. Od 18. dana isključujete okretanje, znači prestaje okretanje jaja i tad se vlaga povećava na 65 do 70%. U određenim slučajevima, na primjer kad se pilad izvade, vlagu možete povećati na 80%, iako nije preporučivo
jer od visoke vlage pilići se uguše u jajetu. U periodu izleganja važno je da vlaga bude visoka, znači 75%, jer će vlaga omekšati ljusku i pilići će moći jednostavno da se probiju, da izađu iz jajeta. Također, nakon što se prvo pile izleže, inkubator ne treba otvarati 24, neki kažu i do 36 sati, iako mislim da je tu velik period da pile borave u inkubatoru. Nakon 24 sata sve hranjive tvari koje je pile dobilo iz žumanceta troši se i piletu je potrebna hrana i voda, jer kad dođe do dehidracije, pilići slabe, skloni su stresu i uginuću. Svaki put kad se poklopac stigne, inkubator otvori, vlaga opada, što može narušiti razvoj ploda. Pilići kad se izleku, izgledaju mokro i umorno. Nemojte ih odmah vaditi, ostavite ih znači u inkubatoru nekoliko sati prije nego što ih premjestite u njihov novi prostor. Tek kad su suhi i aktivni, određene možete izvaditi i premjestiti u neku kartonsku kutiju, u nju staviti krpu ili ubrs papir, ne piljevinu, jer pilići u početku mogu tu piljevinu jesti. Bolje je staviti neku staru majicu, neku staru krpu i po njoj posuti starter hranu za piliće kako bi mogli početi da grickaju, da jedu hranu. Pazite kako stavljate pojelicu, ne smije biti preduboka jer novo izleženi pilići se mogu utopiti ili ugušiti u vodi. Možete koristiti neku manju pojelicu s malim rupicama ili koristiti poklopac od tegle. Možete kupiti pojelice sa Temu ili AliExpressa ili Olixa namijenjene za tek izležene piliće. Mjesto u kojem pilići borave, to se naziva bruder ili vam vještačka kvočka. Pilići mora imati sijalicu i temperatura mora biti 35 stepeni. Bez promahe, mora biti znači suho, ne smije biti vlažno, iako su pilići proveli vrijeme u velikoj vlazi. Temperatura u prvih par dana bude veća, a onda se povremeno smanjuje i ja otprilike sa 4 do 6 sedmica izvadim sijalicu, jer tad su pilići već sposobni da griju sebe, jer dobijaju perje koje ih zagrijava. Tome ću snimiti jedan poseban video. Da spomenem ukratko, najčešće se pilići vakcinišu protiv Newcastle bolesti, infektivnog bronhitisa i kokcidioze. To su sve bolesti koje rano napadaju piliće ili u kasnom periodu kad imunitet oslabi. U vodu im se mogu dodavati vitamini, probiotici, šećer, a u prvih par dana dobro je i davati tvrdo kuhana jaja da pilići dobiju protein i kalcij koji će ubrzati rast i razvoj. Hrana za početak treba biti starter smjesa za piliće, bogata proteinima, sitno mljevena i lako probavljiva. Eto, to je bila jedna velika tema. Inkubacija od A do Ž. U narednim danima ću s vama dijeliti moj postupak inkubacije jaja u Thermodigital Titan inkubatoru, a kasnije planiram napraviti i detaljan serijal o brizi za piliće, od pileta sve do odrasle kuke i nosilje. Ako imate pitanja ili neke preporuke, slobodno mi pišite u komentare. Ako imate i neko svoje iskustvo sa inkubacijom, slobodno mi ga podijelite, rado ću poslušati nove savjete, jer ja sam, što kažu, početnik u ovome. Prvi put palim ovako veliki inkubator, a do sad sam imala 3 inkubacije u manjem Temu inkubatoru. Vidimo se uskoro i nadam se velikom uspjehu s ovim inkubacijskim eksperimentom. Vidovi za glavić, kažeš? I brama novi se kupio limu za glavić. Jes to lijepo, mašala. Ušto bilo godiš? Sad će ti izaći, a? Vidovi kakvi su boje. Mašala. Ode gore. Vidovi, vidi ovo to hore. Mašala. Vjerujem, bolan. Skupe su brame. Vidi kako, gledaj kako skuki ti, gledaj. No, ovo nema nigdje. Kakvi će doći, još ne može. Kaj vidio,
Hoćeš sa njim? Je mašala. Ne moram, nema s njom. Hvala ti. Čekaj, vidi ove boje. Vidi ovo gore, kakav, a vidi ove crne boje. Mašala. Imaju starije suke, još 40 čuvaca. Ima veze nego male. Slobodno ja. Uzgodi i vidi. Koja god ostane bolja. Meni će otac, šta će otac ben bolji? Pusti slobodno. Ona je smeđa. Ima odsjaj, ja. Ona smeđa. Eno ne biogi. Što ti Bravo. Viš kako ona dobra. Još to je kod